ja tuleb siia ka Tallinna Kalevi kapten Maria Ora. Tere! Täna 0-4 kaotus. Tundus, et algus oli äkki kõige raskem periood, et seal palju nurgalööke ja pealelööke tuli. Ja kindlasti esimest 20 minutit me olime siin paraja trammi all tegelikult, siis me saime mängu sisse. Aga jah, alguse koht võib-olla isegi läks hästi, et 0-1 nagu piirdusime või pääsesime. Aga esimesel poolel oli teil päris mitu terevat momenti endal ka, et peaks ära lööma vist sellise. Ja eks tore oleks ära lüüa. Et jah, saime mängu sisse päris hästi. Ja ütleme, et ma arvan, me suutsime mingitel perioodidel suht normaalselt palli kontrollida. Aga siis selle teine poolaeg, ütleme, nagu võib-olla meie tundusime, et meil oleks olnud kolmapäevast mängal, mitte floorakatel, et ei oskagi kohe nagu öelda, miks see intensiivsus ära kadus. Võib-olla need nagu vahetuste läks liiga kaua aega, et sisse saada mängu, et natuke see rütm kadus ära ja siis juba löödi need väravad ja siis oli juba raskem tagasi tulla kuhugi. Kuidas selle hooaja algusega üldiselt see nii rahul oled, et 2 võitu, 2 kaotust liigas? Ei, noh, ei saa rahul olla. Selles mõttes, et suure skoorilised kaotused just Floralt ja Sakult, et episoodiselt jälle me nagu vahepeal suudame ja siis vahepeal jälle midagi nagu, ma ütleks, et laguneb, aga läheb nagu käest ära, et kindlasti me ei saa sellega rahul olla. Nüüd varsti on teil karika poolfinaal ja siis võimalus uuesti Florale karikas kätte maksta. Enne ikka põlva, et üks asi korraga. Et me võtame päris tõsiselt seda kohtumist. Et võib-olla jah, soodsam loos, aga me ei võta midagi nüüd iseenesest mistetavalt. Olgu, aitäh!